Shalom, horas madita salutna, adorang so tapuka, aka parngulota sadarion, aka nasinita ni rohata sadarion, martang yang ma kita. Ale Tuhan Jehovah debata, sayho manatoktong pangasaw kami di bagasan parnguluan nami. Jala dinanay manangyon hatam na badiay hami, sayho manatoktong na mangaramoti hami. Marsari ngarmaho ali Tuhan. Amin. Shalom. Horas madihita saluhut na amang inang ruas ni Huria na adong di HKBP Distrik 5 Sumatera Timur. Ya palatikyon adorang sa tapuka at kaulaut ta sa darion, tajabhama hatani debata, sian Johannes Bidualu ayat 12. Ujahan madihita saluhut na. Dungi diulahi Jesus muse majamitai nasida nin nama. Au do panodang ni portibion. Naso tu pamardalan dinahulom na mangihuton au di iba na do tahe panodang hanguluan ido sahatna. Dihita ruas ni Huria na hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adorang soadong akka lampu adorang soadong akka palito di bagasan parnguluan ni Jolma na masa di bagasan parnguluan ni Jolma ima hahulumon. Artina holan na ditiki ariado adong lampu adong cahaya adong hanguluan di tonga-tonga ni parnguluan ni Jolma. Ido bahenna di dokod do tanpa ada terang, tanpa ada cahaya, dang na adong boy halak na mangulu. Imana masa ditiki masa-masa prasejarah. Gabi gudang do halak na masuk di aka inganan-inganan na hulum, inganan-inganan tempat-tempat bersembunyi di dalam gua batu maupun di dalam tempat-tempat yang sangat jauh untuk dijangkau baik dari makhluk-makhluk yang lain. Ubaheni dori dokor do adorang so adong hati uroni terus do adong hagulapon. Tanpa adanya terang pasti yang ada hanyalah kegelapan. Oddo nanaing di dokon Jesus marhite turbukta sadarion. Ditiki roh Jesus on manai dokon nakaning audo panodang ni portibion naso tu pamardalan dinahulom na manghiuton au. Dihita karuas ni Huria na hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, padohan ni Jesus on na madoko donang dihita sa luhut na iya Jesus ima panordang na macay tiur di bagasan parngulwata. Yesus adalah sumber terang. Jala molo ta peut ihut di bagasan hatani halak Yahudi. Molo hatorangoni sodangi panodangi ima na madokon habonaron dohot hanguluan. Bagi orang Yahudi, sumber terang itu adalah kebenaran dan juga keselamatan. Ido nanaing didokon jala boy taida di bagasan parnguluata. Adorang soadong hati roni, adorang soadong sumber terangi. Sudido hita mangulu di bagasan nahulum. Jala di hahulumoni gudang do nabui gabi mate siala hahulumoni. On manidokon Jesus bahwa ibana do panodang ni portibion. Dang na madokon holan sebagai hati rono. Alay na idokon dison Jesus ido habonaron dohot haluaon di bagasan parnguluan ni halak Kristen. Dihita ruas ni Huria na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhite padohan ni Jesus dia palatikyon na magguhi rohanang pikirata di namamuhay hita diaka ulota si ganupari. Hata ni debata nagabi si piopota tarlumubi dinamarsugot hita, dinaneng menyambut hita di ari hahenu tuatay, ima marhite ari pesta paskah na parjolo. Dihita ruas ni Huria na hinaulongan, molo didokon, sodang manang hatiron totudo adong sisi gelap. Kalau kita melihat sisi yang terang, pasti ada juga sisi yang gelap. Alay naneng didokon dia palatikyon, halak na di bagasan hati roni, ima halak na malua. Jala halak na di bagasan hati roni, ima halak na gabi mangulu di bagasan Kristus. Orang yang telah berada di dalam Kristus, orang yang telah berada di dalam kehidupan yang diterangi oleh firman Allah, ia adalah orang yang hidup, orang yang mampu melaksanakan kehidupannya sebagaimana yang dikehendaki oleh Kristus. Dihita kadamang dainang suang-suang ni pe ruas ni Huria na hinaulongan padohan ni Jesus Kristus dia palatikyon dihita
dang namadokon iba na sibuan panodang alay Jesus ido nagabi panodang isa diri. Yesus merupakan sumber dari segala cahaya itu. Yesus merupakan sumber dari segala kehidupan itu. Dan Yesus juga yang merupakan sumber dari segala terang itu. Mungkin mula dipiga-piga tiki nasalpu, nabuhi taboto, penemu bola lampu, ialah Thomas Alva Edison. Dia menciptakan bola lampu untuk kita pakai yang kita kenal dengan lampu pijar dan lain sebagainya. Di hita ruas ni huria, torang hatiuron na dipatupa jalan na ditemukan ni Thomas Alva Edison dada torang nasian debata. Terang yang ditemukan oleh Thomas Alva Edison bukanlah terang yang dimaksud di dalam firman Tuhan pada kita hari ini. Alana molo hatiuron na didokon ni na ditemukan ni Thomas Alva Edison, ima hatiuron na madokon parngoluan na di bagasan cahaya. Alay di bagasan tikion na didokon hatiuron na di pasat Tuhan Yesus Kristus dada holan sebagai cahaya. Mungkin molo sonari na bui taida, bui hitarapak berdiskusi, bui hitarapak marsaor dia palatikion ima ala na gudang akka lampu nagabi penerangan. Alay na marhiti turpukon di dokor do bahwa Yesus ido sumber terang, sumber hatiuron panodang di bagasan parngulwata. Ido bahena di dokon nang dihita saluhutna. Nasa na mangulu di bagasan ibana, dang na lao mati ibana, alay dapot do di nasida ima hanguluan. Dihita kadamang dainang suang-songon ni ruas ni huria na hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon hala naun digora ni Kristus hita di bagasan paranguluata. Naing mahita mardalan di bagasan hatiron. Naing mahita mardalan di bagasan torang na di pasat Tuhani. Jala oddo nagabe bohal di bagasan parangulata mangulu hita dia palatikyon. Asa bui hita toktong mamiup tuhatay. Mamiup pikiran ni Tuhani di bagasan parangulata. Asa unang gabi mago hita. Unang gabi lilu hita. Unang gabi talu hita. Alani dosata. Di hita ruas ni huria na hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Na barpudi di bagasan turpukon on mana di pasahat tiki Yesus maradopon sahala paropuan na mardosa. Jala ordo na naing didokon nang dihita. Totu gudang do akka dosa na di bagasan paranguluata. Gudang do akka hahurangan natapain di bagasan paranguluata. Sian pakatayota, sian pangulaota, sian hadiriota pe. Gudang do akka nahurang nabui taulahon. Alay na naing didoko di bagasan turpukon. Songon Jesus na madapoton boru-boru na mardosay. Hati uroni dang nalaw manghumi. Hati uroni dang nalaw mabayan hita patuduhon hita alani dosa. Alay hati uroni ima nalaw paluahon hita. Ubay ni margugo mahita law mangulahon nasa silauta sadarion. Pos maruhata sa ituhatta ma na mangaramoti hita saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata Jehovah, mandok mulia tido hamili Tuhan, sialah hatam na marsaringar di tonga-tongani, sadarion hami ali Tuhan. Tuhan, pasu-pasu mali Tuhan, ganup ruas ni huriam, nama nangihon, hatam na badiaon ali Tuhan, asa boy toktong hami, mamiup hatam na badia di bagasan parnguluan nami. Tuhan di bata Jehovah, dia palatikyon pili Tuhan, naing do wakami ali Tuhan diganup ruas ni huriam natongon di bagasan akka parukilon natongon di bagasan akka hasusaan sayho manatoktong ali Tuhan nama masu-masu namadongani nasida mapargogiun nasida ali Tuhan diganup ruas ni huriap ali Tuhan dinanaing madapoton akka ujian di tingkat pendidikan sayho mali Tuhan napatuduhon jalama parbisuhi tu nasida sian akana pinar siajaran nasida di aka parsikolan nasida. Pos rohana miali Tuhan. Say hodo na toktong na mga ramoti. Tuhan di bata Jehovah. Diganup ruas di huriap piali Tuhan. Natongon marpungu doot aka keluarga nasida. Say homali Tuhan na mamasu-masu. Ansabuhi toktong nasida di bagasan hadamion doot las ni roha. Pos rohana miali Tuhan. Say hodo na toktong na manodangi aka parnguluan nami. Say homali Tuhan na manguluhon jala panguluhon hami di nasa parnguluan nami. Tuho mali Tuhan upasa tami saluhut na parnguluan nami. Amin.